رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏамийначух вайна пайда бар, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. ДӀабахана вай гуламехь آداب الطريق. Некъахь вай лело дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш, царна юкъахь бӀаьрг ларбар, нахана зен ца дар, салам делча хьаэцар, диканиг де алар, вониг ма де алар. Цхьа некъах тилавелларг, цуьнан некъ бовзийтина, и некъ гайтар, цхьаъ лоьхуш валахь, цуьнан и некъ гайта а гайтина, и цига дӀавигар, цхьа хьашт долуш гӀо оьшуш валахь, цуьнан гӀо дар. Иштта Дела дукха хьехавар бохуш гӀиллакхаш дийцара вай. Вай уггар хьалхара вай долийнарг гӀаддул басар дара. ХӀокху тӀехь севцера вай. ГӀаддул басар, бӀаьрг ларбар ду, хьарам хӀумане ца хьажош. БӀаьрг ларбарх пайданаш буьйцу вайна цхьаболу Ӏеламнаха шайн жайнашка хьехийна. Уггар хьалха АллахӀ Делан амар кхочушдеш ву хьо. АллахӀ Делан амар кхочушдеш хилча, Дала бохург дарра, хӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а вай ирсе дийр долуш хӀума ду. ШолгӀа, أنه, боху, يمنع من وصول أثر السهم المسموم. Сахмул масмум боху дӀовше пха бу, стрела. النظر سهم مسموم من سهام إبليس, аьлла. Хьайн хьарам долчу хьо хьажар шайтӀана дӀовше пханашах цхьа пха бу хьуна боху. Делан дуьхьа цо и хьажар Ӏаддитахь, ийман марзо шен даг чохь алур йолуш. ХӀо меттехь цо и болуш болу пайданашах вайна хьахийнарг, иза дӀовше пха буй, цунах ларлуш ву иза, иза шайтӀано ша хӀаллакваре, и хӀума шен даг чу кхачарх ларлуш ву иза. Цуьнан совнах и бӀаьрг ахь ларбеш хилча, хьарам хӀуманах, АллахӀ Делаца йолуш йолу марзо сов йоккху цо. Делаца йолуш йолу марзо тойо цо. أنه يقوي القلب, боху цо, хьан дог ийманехь чӀагӀдо цо. ХӀунда аьлча, وجد حلاوة الإيمان في قلبه, и ийман марзо шен даг чохь хаалур йолуш и хӀума долу дела. Хьан дог нуьре до цо. ХӀунда хӀара аят Суратун-Нур чохь деана ду: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ахь ала муъмин нахе, шайн бӀаьрса ларде хьарам хӀуманах, шайн догӀмаш ларде хьарам хӀуманах. Цул тӀаьхьа الله نور السماوات والأرض аьлла далийна. АллахӀ Дела стиглашкахь а, латтехь а нур ду-кх иза аьлла. Айя, и Дала бохург дарца, и бӀаьрг ахь ларбарца хьан даг чу догӀуш нур ду, цуьнан совнах хьан кхетам сов боккху цо. Хьан хьекъалехь сов воккху цо хьо, ойла ярехь, мелла хьан ойла яр тодо цо, хӀунда аьлча шен бӀаьрг ларбина, и хьарам хӀуманах хьажарх, и нагахь санна цуьнга и хьажахь, и дагахь леттар долуш хӀума ду цуьнан, ойланаш кегийрхой хир ю цуьнан. Амма и хьарам ду-кх аьлла, юха а ваьлла, и Ӏад ахь, и ойланаш цо шен цӀанйийр ю, дикачу хӀуманна бен ойла йийр яц цо. Уьццал пайданаш бу уьцанах болуш. Цуьнан совнах вай оьрсийн маттахь олуш ду моьттуш ву со, путь к сердцу через глаза олуш ду-кх вай. Хьан бӀаьрса, хьан дог вовшах хӀоьттина ду. БӀаьрса хьарам хӀуманах ахь лар ца дахь, хьан дог ду галдолуш. Хьан дог галдаьлча, дерриге дегӀ ду галдолуш. БӀаьрса ахь хьарам хӀуманах лардеш хилча, хьан дог толуш ду, дог тоделча, дерриге дегӀ ду толуш. ХӀунда хьадисехь деана иза: «إن في الجسد مضغة», аьлла. Хьан дегӀа чохь цхьа меже ю, хӀун меже ю иза? Мудгъа цхьа Ӏаьвшах Ӏаьвшана вахьайлан хӀума санна ю. Дог ду цигахь дуьйцуш дерг. إذا صلحت صلح الجسد كله. Нагахь санна и толахь, и дерриге дегӀ толур долуш, и галдалахь, ша дерриге дегӀ галдер долуш, ша дог экам хӀума ю, цундела Къуръан чохь Дала дукха дийцина хӀокху деган сифаташ вайна, хӀокху деган вай хуьлуш долу хьелаш дукха дийцина вайна. Дала дегнаш цӀандойла вай массерий. Цул тӀаьхьа вай некъочо лело дезаш долу гӀиллакхашха كف الأذى, нахана зе дан ца деза цо, я нахана зе хир долуш долу хӀума, новкъа вахкуссийла цо, я дӀавоьдучунна зе дойла цо, я тӀехь гӀийбат дойла цо, я тӀехь лоьра иза, и санна долуш долу хӀума мегар долуш хӀума дац уьш. كف الأذى. ХӀунда Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусулба даг вуьйцуш аьлла: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусулба даг мила ву? Бусулба даг дер ву, кхиболу бусулба нах шен маттах, шен куьйгах маьрша битинарг. Нагахь санна кхечу бусулба нахана шен маттаций, гӀийбат дарца, доцург дийцарца, цӀе кхолларца и зе деш вацахь, шен куьйгаций кхечу бусулба нахана зе деш вацахь, и бусулба даг ву. Бусулба стагегахь хила дезаш хӀумаш ду уьш. Ӏубадат ибн Самит боху сахьабичо дуьйцу, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла аьлла: «أضمنوا أو اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة». Аш шена ялх хӀума лардан тӀелацахь, ша шуна ялсамане хилийта тӀелоцу шуна, бах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ялх хӀума вай лардахь, ялсамане хир ю вайн, бах. ХӀун ду уьш хӀокху вай дуьйцуш дерг? Уггар хьалха: «اصدقوا إذا حدثتم». Бакъле бах, пуьчча ма ботта бах. Шаьш дуьйцуш долуш долу къамелехь бакълуьйш хила бах вайга. «وأوفوا إذا وعدتم». Нагахь санна аша цхьаьнга чӀагӀо йинехь, хӀара-хӀара дийр ма ду оха аьлла, тӀаккха и чӀагӀо кхочушъе бах. «وأدوا إذا اؤتمنتم». Нагахь санна шуьга цхьамма тешаме хӀума еллехь, я тешаме ду хьуна хӀара, вайна юкъахь ду хьуна аьлла цхьамма аьллехь, и тешам ларбахь. «واحفظوا فروجكم». Шайн дегӀ хьарам хӀуманах аша лардахь. «وغضوا أبصاركم». Шайн бӀаьрса аша хьарам хӀуманах лардахь. «وكفوا أيديكم». Шайн куьг нахана зе дарх аша лардахь. Ялх хӀума аша лардикх, шуна ялсамане хилар тӀелоцу ша, боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала и хӀума лардечарах дойла вай. Иштта хӀокхунах тера долуш долу хьадисехь Абу Заррас дуьйцу вайна: «قال: قلت يا رسول الله», аьлла, Делан Элчане хаьттина цо. ХӀай Делан Элча, аьлла: «أي الأعمال أفضل؟» Ӏамалшах гӀоле Ӏамал муьлхарг ю? ХӀун Ӏамал йича дика хир дара ша? ХӀун Ӏамал ю дика Ӏамалшах аьлла хаьттинчу хенахь, «الإيمان بالله والجهاد في سبيله», бах Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Делаца ийман диллина, ай Дела цхьаъ ву-кх аьлла теша а тешна, Делан некъахь, Делан дош лакхахьийта хьо къахьоьгуш валахь, и уггар дика Ӏамал ю хьуна. قال: قلت: أي الرقاب أفضل؟ Рикъаба иза лай ву, тахана лайш бац вайн. أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا. Мах совбегги, уггар гӀолийнарг бах цо. قلت: فإن لم أفعل, и хӀума ца дикъ ша. تعين صانعا أو تصنع لأخرق бах. Ахьа цхьа хӀума деш волчунна гӀо до ахьа, я и дан хууш воцучунна и хӀума да до, я охьадуьллу-кх ахьа иза. قال: قلت: يا رسول الله، أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل؟ И цхьадолу хӀума ца далуш ша висахь, хӀун хир ду? تكف شرك عن الناس бах. Нахана хьайгара гӀо ма далийтахьа бах. Нахана хьайгара зе ма далийтахьа. فإنها صدقة منك على نفسك. Иза сагӀа ду хьуна хьоьгара хьайна ахьа доккхуш долу. Хьайна кханлерчу къематдийнахь хьуна карор долуш долу хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа вай лардан дезаш долу гӀиллакхашах, некъахь вай хевшина Ӏаш далахь, боьханехь вай далахь, вай лардан дезаш хӀуманашах رد السلام ду, салам делча хьаэцар. Салам делча хьаэцар декхар ду, важиб ду иза. Салам далар суннат ду. خمس бах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дийцина ду хӀара. خمس تجب للمسلم على أخيه. Шен бусалба вешин хьокъехь цуьнан тӀехь долуш, цо дан дезаш пхи хӀума ду. رد السلام, шега салам делча хьаэцар, وتشميت العاطس, Ӏатис Ӏапчий алар ду-кх иза. Цо нагахь санна «Алхьамдулиллахь» алахь, цуьнга «Дала къинхетам бойла хьан» аларий, وإجابة الدعوة, хьо цхьа дикане кхайкхинехь, нагахь санна цигахь хьарам хӀума доцуш далахь, циге вахарий, وعيادة المريض, цомгушчунна тӀехӀоттарий, واتباع الجنائز, велларг дӀаволларий. Иза бусалба стеган декхаршах ду. تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Мискачунна яам яларий, салам даларий, салам даржадарий, вовзачунна, ца вовзачунна, иза бусалба стеган гӀиллакхашах ду. ХӀинца чекхдолуш хӀума. يسلم الراكب على الماشي боху. Ракиб вогӀуш верг ву, маши гӀаш верг ву. Ракиб хӀуманна тӀехь вогӀуш ву, говран тӀехь ву, эмкал тӀехь ву, нийса. Иза эмкал тӀехь волчо, я говран тӀехь волчо, я машен тӀехь волчо гӀаш волчунна лур ду салам. والماشي гӀаш волчо على القاعد хиъна Ӏаш волчунна лур ду. والقليل кӀезгачо على الكثير дукха болчаьрга лур ду. والصغير على الكبير жимачо воккхачунга лур ду. Иштта ду цуьнан порядок салам даларе. КхидӀа долуш долу гӀиллакхаш вай юха дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.